Dophani TV no. Tini chwng Jamatia hodani torof theke chwng press meet ma khlaimani hingkha hwnkhe, miya 4 tarik hor diporni simi chini dhormo secretary Birendra Kumar Jamatia tei boni loge o koyek jona rubber chasi jebabe hor diporo sotru khlainai rok bahai toma bahai khe nugui ba rubber no ba khoti khlai kha, rubber no ba sok kha, bono chwng sotorko khlaini bagwi no Jamatia hodani torof theke chwng tabok press meet ma khlai phio haini hai. Thangnai 24 tarik, thangnai 24 tariko chwng eto kisu kora khlaiwi sotorko roi tongmani bisingo phasi tabok result out tongmani pore haini hai bibinno jagao sudu chini oro Bagmao kaisa ya, ayang Killa digiro wngbo haino tei ayang sara Tripura o se hwnwi mano bo hai wnglai tongmani jinis rokno chwng bishes khlai chini bisingo chwng chini nokni bwsano no chwng sotorko rwo, karon chwng buini dophano chwng sotorko aswk khlai maya phano chini nokni bwsano le chwng sason khlaini chini odhikar tongo, ebong bono chwng je borok ano sotru khlainai, bono chwng rutuk tikhlainai, rutuk tikhlai ya koi chwng upojukto sasti rwnai chini Jamatia hodani torof theke no. Chwng borokno emon babe tabok sotorko khlai roi tongo, chwng luku kaisa hwno mokol phutasa, moyal kaisa hwno tongsa, tei hodani mokol hwnkha khe rwbangsa. Omo hai khlai chwng jekhane chini kogo probad baiko tongo, kajai chwng khoroksa khoroksa nuknai, chwng bono investigation khlaiwi je twi rok boronai, bono chwng chini samajik ni madhyome jototuku pare chini bisingo chwng bono sasti rwni bebosta khlainai. Hinkhe bobishote tabok omo hai khe khlaimani bisingo phano bwskang rogo jate jara khoti khlaijaknai borok bo haino aino nijeni hate jate tisai ta nanglang thung, bono ang borokno onurodh khlaio. Khoti khlaijak laha ba oboisoi jolenai hai hwnphano chwng Jamatia hoda bo tongo, loge tei prosason bo tongo. Aino nijeni yago tisaiyawi aino naisai tongbaijadi, santona narwkbaidi. Karon oro jagao ang khoti sikar khlaijak laha, khoti khlaijak laha hwnwi haini hai yak phirok laha hwnkha khe uttejona se barai phinai tei osanti se barai phinai teibo. Chwng ekta short time o ringmani, nirok phaimani bagwi belai khe hambai. Chwng tabuk sara Tripura o je election ni pore, counting ni pore, boni swkango bo chwng press meet khlaiwi ha hodani torof theke chwng jotono no ahobon khlaikha, jate nirbachon ni pore kuno bisringkhola chini kami amchai rogo jate wngya natwi hai chwng joto ni thani o no chwng message rwwi abedon khlai laha. Kintu tabuk result ni pore chwng omo hai jaga rok, koyekta jaga rogo chwng nugwi tongo, kebo rubber sok laio, kebo nok sok salaio, omo hai khe chini hodani thani o report sok phaikha. Hani bagwi chwng hahai tini nirokni channel ni madhyome chwng hodani jotto borok rokno chwng tini ekta kora batta roni naio ba nirokno abedon khlaiyani thangwi tongo. Nirok itimodhye no omo hai nijera nijera modhye hingsa oborok wnglaimani rokno stop khlaibaidi, hai hwnkhe chini hoda kothor bono podokhep nanai. Karon agebo chini laibuma o Jamatia ha hoda omo hai khe kwbangma bhumika nai phai tongo. Nirok ta chongdi je omo hai khe khlaiwi elaka o bisringkhola srishti khlaiwi nirok obo khe tripti manai hwnwi mone ta khlaidi. Karon nirok jotono sio, omo hai khe rajyo o osanti srishti khlainai no porjonto ha hoda Jamatia bachawi chwng Jamatia bachawi botorokno santi khe abo khlaio. Kajei chwng bare bare no hahaino chwng appeal khlai phio somogro Tripura basino, Tripura ni hasteni borok rokno nirok omo hai osanti wngmano tabukno nirok mwthak baidi, haya khe kora hodani theke chwng bebosta nanai. Hwnkhe tini chini o omo hai khe press meet khlaimani bisingo chini bisingo phai sok bai kha hoda okra borom gwnang Bipro Kumar Jamatia, taibo ani yagra o borom gwnang hoda okra Munindra Mohan Jamatia, tei Yalma Moyalni pan